anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ih, tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi yet lĕ, abih bang bruă tơlơi hơdip ƀơi lŏn anai. Yua anŭn ră anai kơmơi ƀuh lĕ amăng thun 2025 anai ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi lu mơnuih kơ tơlơi truh, kơ tơlơi ruă kă, tơlơi ruă duăm, lĕ tơlơi rŭng răng amăng tơlơi hơdip. Mrô sa kơmơi kiăng mơdung đĭ kơ tơlơi mơtă mơtăn hăng rĭm čô ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čưh Thái Lan. Anŭn kơmơi ƀuh amăng trang mạng xã hội hơnai lĕ anŭn hiư̆m pă ñu hil pơmă kơmơi mơdung đĭ kơ asăp kơ tơlơi thư kơ ană ƀôn sang Dega ta. Tơlơi Yuan pĭ pet, lĕ tơlơi Yuan mă krư̆, Yuan sua lŏn ala ñu hil pơmă kơmơi. Anŭn anai rĭm ñu mă mơnuih, kơnuk kơna čar Thái anŭn lĕ ñu mă mơnuih hiư̆m pă. Ñu lĕ hiư̆m pă ră ƀu mă đĭ ih. Anŭn anai kâo hmâo mơ̆ kâo pơhiăp kơ lĕ tơ ñu, kâo ră ruai, ƀôdah hĭ ñu mă hĭ, mă hĭ mơi hơget tŭ yua. Tui mơi ñu pia kơ lĕ, ñu ƀu dưi pia kơ lĕ ôh. Yua hơget mơi lĕ jing mơnuih UN. Tơdah tui pia kơ lĕ lĕ mơi kĭ hră mơ̆ ñu tui pia kơ lĕ. Yua anŭn. Anŭn ih ñu lĕ ñu kiăng mă hĭ yơh kơ mơi anai lĕ, huĭ mơdah đĭ dŭm tơlơi soh tơ ñu. Leh dơ̆ng lu bruă kăm kăn či mơ̆ng anai pơ anăp, yua dah kơmơi kiăng pơdah, kiăng thư, rĭm čô ană ƀôn sang Dega ta. Samơ̆ tơ kâo pô hơnai ƀuh leh ayŏng adơi plơi pla ta hơnai lĕ anŭn kâo hyu djăp anih mơ̆, nao lăng leh dơ̆ng tơña kơ bruă, lĕ hiư̆m pă hơdră ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čưh Thái Lan anai. Đơđa lĕ ƀuh sơkai, Dega ñu iâu Tây Nguyên anŭn, ñu bình luận ñik ñak yua ñu ră ƀing gih ka djai ôh hă, lĕ ră ƀu mă ka mă ih hă, anŭn ñu lĕ kâo. Yua ñu ƀu thâo ôh kơ abih bang bruă hơget mơi dŏ pơ anai hơget mơi ngă. Tơdah arăng mă, ƀu hmâo tơlơi ôh, yua hơget lĕ arăng mă mơi kơ ƀu gao ôh. Pơ ñu mă ƀing mơnuih tŏng trŏng mơnuih lĕ, ñu mă mơnuih lu, ñu mă mơnuih lu hơget, arăng yua dah ană ƀôn sang Dega ta anŭn ta thâo. Ta dŏ mơ̆ng plơi pla, ta ƀu hmâo hiăp ta ôh. Sa dơ̆ng lĕ mrô sa arăng lĕ mơ̆ng ană ƀôn sang arăng tố cáo, ta lĕ dŏ ƀơi čar arăng lĕ ƀu thâo prăp met. Kơ gông ôh, tuh djah, tuh tui hlơi kiăng tuh sĕ, tuh lui pă tlê. Čar arăng anai lĕ, mơ̆ng ih tuh djah lĕ ñu hmâo kơ, hmâo kơdŭng. Anŭn kah ƀing nao mă djah anŭn Yuan pia ƀing bộ vệ sinh anŭn tui mă djah anŭn tuh mơteh lĕ ñu hiam. Kơ ană ƀôn sang Dega thâo anŭn hmâo kơ tuh pơplĕ tuh plĕ anŭn arăng hmâo arăng či báo cáo ƀing kơnuk kơna arăng, lĕ mơnuih Việt Nam dŏ čưh ƀơi anih čar ñu anai ƀu hiam ôh. Sa dua dơ̆ng đĭ teh tơkrah lian. Tlâo dơ̆ng lĕ kơ tơlơi rơbat ƀu thâo lu gŭ kơ arăng ôh jing. Ñu pơmĭn tui hluai kơ anih lŏn čar ñu pơdih. Yua anŭn tơdah ayŏng adơi plơi pla ta pô lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ Thái ƀu lĕ ôh ñu lĕ. Ƀing ih lĕ ƀơi ih. Yua anŭn tơlơi truh anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai rĭm thun arăng mă kơ ta đa yua hơget, yua ană ƀôn sang ta ƀuh sel đôč yơh. Ană ƀôn sang ƀuh hiư̆m pă, ƀing ñu lĕ hiư̆m pă, ƀu mă ôh mă ƀing mơnuih ƀing ta lĕ ƀing oan kơ jing, ƀing tha dŏ sang anŭn. Ñu mă, ñu ƀu thâo bruă arăng anŭn mă kơ ƀing anŭn. Yua hơget ñu mă anŭn, yua ƀing tha anŭn yơh, ñu lĕ ƀu thâo pơtô ană ƀiă, ƀu thâo lĕ, ñu lĕ ƀu yơh. Yua anŭn yơh kơmơi dŏ anih ta mơi hmâo tơlơi rơngot mơ̆ ayŏng adơi plơi pla tơña, tơlơi kơ truh kơ ană čar kơmar Dega dŏ čưh anih Thái Lan anai. Sa dua dơ̆ng hlâo ñu mă lĕ ñu thông qua luật pih, ñu mă kơ tơlơi ayŏng adơi plơi pla dŏ ƀơi Thái anai. Anŭn tơlơi phiăn čar arăng anŭn yơh. Mơ̆ng ta kơƀah, mơ̆ng ta ƀu thâo răng ôh, mơ̆ng anŭn yơh arăng mă kơ ta. Samơ̆ arăng mă kơ ta lĕ hiư̆m pĭ piăng piăng bruă anŭn brơi ta thâo răng ayŏng adơi plơi pla met wa. Ƀu djơ̆, ta mĭn ƀuh yua kơ ngă ƀing ñu dŏ ta prŏng arăng mă ƀu djơ̆. Yua dah djơ̆ hrơi arăng kiăng mă lĕ mă yơh, yua hơget ta lĕ mơnuih tị nạn. Lu ayŏng adơi plơi pla ta lĕ dŏ. Ta dŏ pơ Thái anai yơh, mă hmâo tị yô, lĕ ta pơ Thái anai hmâo tơlơi krŭ yơh. Tị nạn ta hmâo tơlơi krŭ ôh. Tị nạn kơnơ̆ng ih lên tiếng, ih mơdah. Anŭn lu kơ pơtă ayŏng adơi plơi pla ta. Đa lĕ hiư̆m pă, hŏk mă čar tự do lah. Tự do hiư̆m pă tự do. Tự do lĕ ih rơbat nao rai. Ƀu djơ̆ tự do ih tong čing pĕ pơnong tong brô ôh, tự do. Yua dah anih čar Thái anai lĕ ñu hmâo tự do ñu anai. Anih sang hră. Ñu khŏm hmâo anih sang hră. Anih ngui ngor, ñu khŏm hmâo anih ngui ngor ôh jrao. Pơ anih ih dŏ anai ñu hmâo ñu khŏm krep yơh. Ih lĕ thâo yơh sang ih dŏ si thuê sang Thái anai. Samơ̆ ih yua tơlơi thuê, ih yua ih prăk, ih hmâo prăk thuê, ih tui hluai ih kiăng pĕ gông, pĕ pơnong ur dŏ hai krep ñu. Ñu ai hưn mơnuih mơkŏn. Yua anŭn Thái lĕ ñu ƀu kiăng ôh tơlơi mơnuih ƀă. Samơ̆ anai čơrơbê ta ñu ƀu thâo hluh wơ̆t lĕ. Ñu lĕ prăk kâo thuê, sang kâo thuê ai kâo. Ñu kŏn ur sang ih hă. Anŭn ñu lĕ čơrê ta ƀu yơh. Yua anŭn yơh kâo hmư̆ lĕ abih bang kâo rơngot mơ̆. Yua ană ƀôn sang Dêga ta. Yua kơ bruă anai liu kơ lĕ. Hơčô soh. Ñu mă abih bang. Ñu mă, ñu mă hơčô soh mơ̆. Tơ soh hơčô lĕ ih tơl teh ƀơi lan, tơl ƀơi lan. Ră mă hơčô ih anŭn. Pơ bruă ih lĕ hơdip ƀu hmâo hiam klă ôh. Ƀu thâo pơtô ôh, ană ƀiă ih, anai dih ñu mă, mă abih bang ñu mă mơnuih ñu mă. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang pă tơnao pă tơdŏ, brơi ta thâo. Kơ tơlơi ta pô hlơi tơ jing. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh mơi mơta mơ̆ng hlâo dih truh ră anai. Brô sa đĭ dêh. Mơ̆ng ih hŏ tơl, hŏ tơl ih tơl arăng ƀu yơh. Tơl hrơi anai lăm hmâo djai mơnuih. Tơl dêh kơ lăm tlâo hrơi anai laih. Tơl dêh mơnuih Kampuchia kơ čri yŭ ta yơh. Djai laih kơ. Djai yua tơl dêh anŭn. Ƀu yơh. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi truh mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ ƀing kơnuk kơna Thái mă. Anŭn arăng lĕ hiư̆m pă ƀing gih dŏ anŭn lĕ hmâo, hlơi hyu hyu kơ ñu, hlơi arăng mă mă kơ ñu. Hlơi mă anŭn ƀu djơ̆ arăng mă abih bang, arăng mă tui hluai anih ƀơi arăng pơbao. Arăng mă yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah mĕt wa, kơmơi mơtam mơtam hăng tơlơi yet lĕ. Lu ih tơña kơmơi rơngot mơ̆, yua kơ kơmơi ƀu thâo lĕ ôh jing ană čơrơpê ta anŭn. Tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ruă ruê, tơl ih dơ̆ng. Tơlơi ruă ruê kơ bruă, tơlơi ană ƀôn sang tơ čang rơmang. Pơ UN yơh, tơnap yua. Ƀing luật sư yơh, kơ̆t ră mă anŭn brah, tui tơ pơtih, tui pơ anai. Anŭn kiăng ta hơdip hiư̆m pă. Ta hmâo tơlơi kơ mĭn ta pô ta đuaĭ tơ yua kơ. Mơ̆ng plơi ta đuaĭ yua ƀu lĕ ta, ta pơhiăp tôn giáo, tơlơi krŭ. Samơ̆ hiư̆m pă, ta rĕp čar arăng hmâo hĭ tơlơi rơngai, truh pơ Mi kơ kar kaĭ, ƀu thâo lăng kơ ta dơ̆ng ta. Pơrơwê pơñik kơ ta, đa pơkơtưn mă tơlơi đaŏ anai, đa pơkơtưn mă tơlơi đaŏ adih. Yua anŭn tơlơi đa pơkơtưn ƀu yôm ôh mĕt wa, tơlơi gum gôp yơh lŏ yôm, tơlơi pơlir. UN lĕ ñu lăng hmâo kah mơnuih ôh. Brơi abih bang ană tring ƀôn sang Dêga ta, ñu khăp abih bang pô yơh. UN lĕ ƀu djơ̆ ñu krah prŏk đĭ čar ôh, UN ñu wai lăng ih. Ñu huĭ arăng mă krư̆ ih, ñu huĭ kơ Việt Nam mă ih pia pơ plơi adih. Ih đuaĭ pơ rơngai ñu, jing ñu kơp pơhră ih. Anŭn kơ UN. Ƀu djơ̆ ôh UN lĕ ih rai pơ anai pơ Thái anŭn tăm UN blơi pơphao ih. UN tăp ling kơhan kơ blah Yuan mơ̆, UN mơ̆. Tơlơi blah Yuan pơ adih, pơ Mi adih. Ƀing tòa án tối cao Liên Hợp Quốc adih. Ƀing khối NATO adih, đồng minh adih. Tơdah Yuan anai kơ tơlơi ñu kơtang. Ƀing adih blah kơ ñu. Ƀing UN anai, UNHCR anai lĕ ñu kiăng brơi ta đuč. Ñu huĭ arăng pơdjai ih anai, huĭ kơnap anai, djru ih anai, pơdŏp brơi ih anai. Tơdah UN. Tơdơi anŭn ană tring ƀôn sang, ta anăm čruk čơlian ôh abih bang bruă hơdră, kơ tơlơi ră tơlơi anai. Biă mă ñu mơ̆ng hrơi tơm dih kâo kiăng ră ruai blơ 29 anŭn. Kơ tơlơi samơ̆ kâo khăp pap abih bang mĕt wa, tui kâo mơ̆ tơčan ƀu mơak ôh hmâo tơlơi ruă duăm ñu tơ ƀôn sang. Yua rơngit anai lĕ ñu Yuan pia thất thường. Tơlơi ngĭn ngot tơlơi ruă duăm lu ta tơlơi truh sang anŏ. Anŭn kâo hmâo pơđung hiăp ôh kơ jing lĕ, tơlơi yet lĕ anai. Anŭn mông anai kâo hmâo mơnit mông anai lĕ kâo yet lĕ, mơtam mơtam kâo abih bang ană ƀôn sang Dêga ta thâo. Yua kơ ta mă ta. Yua kơ ta pô. Hiư̆m pă yua kơ ta pô ta ƀu thâo krăn, yua kơ ta pô ta ƀu thâo krăn hơget ta jing. Ta hmư̆ lĕ lĕ ôh, rai pơ Thái anai ngă chính trị lah. Rai pơ Thái anai ngă tơlơi krŭ. Rai pơ Thái đuaĭ kơdŏp. Pơ tơlơi krŭ hiư̆m pă krŭ, krŭ dŏ im pơđung asăp. Krŭ ih anŭn. Yua anŭn brơi ta thâo. Tơlơi krŭ hmâo sô, samơ̆ tơdah ih krŭ lĕ. Ih ƀu mă bruă ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn ôh, ih soh mơ̆. Soh mơ̆ng tơlơi phiăn čar Thái. Ih ƀuh anai, đa lĕ ngă kơdŏp anai, đa ngă kơdŏp adih ană ƀôn sang anai. Mơ̆ tơpul anai ngă kơdŏp anai, mơ̆ tơpul kơdŏp. Pơ tơpul pơ rơngiao kơ tơlơi rơngai ñu lŏ phara. Pơ ta mơnuih đuaĭ čưh, čơpă ih tui, ih tui mơ̆ ngă kơdŏp anai kơdŏp adih. Tui ôh. Yua anŭn yơh, ta kơƀah tơlơi pơmĭn. Yua anŭn yơh, arăng tưm ta lu triă tơlơi truh. Samơ̆ tơlơi anai ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu hil kơ ta, Ơi Adai ñu khăp kơ ta. Yua anŭn ñu brơi tơlơi truh. Ƀu djơ̆ UN ñu lui dêh kơ ta, UN ñu khăp kơ ta. Yua mă ta thâo ƀuh ôh. Ta lĕ UN kơ ƀu ngă ƀơi hră. UN ngă ƀơi hră leh, đŏk kơ čĕ leh, ta dŏ pơ Thái, 2 thŭn, 3 thŭn, 4 thŭn, đa glĕ ƀơi ta. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, pô ngă hră pơar ta. Arăng ngă hră pơar, arăng ƀơi ih nao ƀơi UN lĕ yua tơ juă, đa kơ glĕ Việt Nam ƀơi ih yơh. Pơ arăng ngă ƀơi hră ƀiă hmâo đŏk kơ čĕ leh. Pơ ăt dŏ glĕ ta mơ̆ hiư̆m pă arăng lăng ta. Yua anŭn UN lĕ ñu ƀuah, ñu hil kơ ta mơ̆ pă. Abih bang ană ƀôn sang ta. Mơ̆ng lĕ nao lĕ nao yơh, anăm lăng lĕ ta pơtlon. Anŭn Jrai New Frame čih tơlơi lĕ, bơni abih bang mĕt wa, ană ƀôn sang khăp ih mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng, ƀơi mơnit đĭ kơ tơlơi ră tơlơi, grăp rơmô Jrai New Frame anai. Kơkuh bơni ta ƀăn lăt la.